txhob raug txim los kom yus nyob tau lub sij hawm uas Vajtswv txoj lus ne. Tab sis lawv thiaj tau tej no li na. Ces kuv yog teb ua ntej lawm xwb, kuv thiaj yuam kev mas. Ho tus lawv tias Yexus tom teb chaws Amelikas koj xyov lawv kuj Yus tus Nuj Tsis Loob, Nuj Tsis Loob tus na. Tab sis tseem tab tom tshwm rau roob ne, Nuj Tsis Loob. Ces lawv muab txhom lawv, lawv muab coj mus kaw no kuv cia tej teb chaws li cas yuav pum tuaj li cas mas qhia kuv paub tav huv tib si mas kuv tsis raws li thiab. Cas muab teem kaw, kaw tsis kaw tab sis kom nws txhob hais hais li ntawd li ntawd xwb ne. Nws hais qhov twg tshwm qhov ntawd, hais qhov twg tshwm qhov ntawd. Lawv tus coob tsis no tias tus ko na.